¿Cómo colocarle los efectos de sonido a tu video, a los títulos y a tu video? Ven y te muestro. En CapCut me voy a nuevo proyecto, elijo mi video, en edición le doy a texto, más texto, le vamos a colocar el título, en fuente voy a elegir esta, la coloco más grande. Acá me voy a efecto, elijo este para mi título, me voy a animación y quiero uno de entrada, ya que a este le vamos a colocar un sonido. Acá abajo vamos a buscar audio, efectos de audio y vamos a buscar teclado. Coloco el primero que está acá arriba. Luego acá nos vamos a elegir el sonido, el efecto, vamos al final y lo vamos a recortar hasta donde se ve el título. Lo ajustan, luego que quede así, nos vamos al efecto de el video. Luego vamos a agregarle acá en audio, efecto de audio, buscamos magia. Nos va a aparecer este, lo agregamos, el primerito, y así nos va a quedar el video. Sígueme para dejarte más truquitos como este. Bye.